pada rubuh. Pohonan rubuh semua. Bisa lewat, dia bisa lewat. Mas Didin meluncur sini soalnya. Pohon tumbang di Suramadu, ada beberapa pohon tumbang di Suramadu. Antrian kendaraan mencapai puluhan gitu. Terjadi hujan deras, angin kencang dari arah timur, sehingga banyak mengakibatkan pohon-pohon yang tumbang ini sementara ini. Sampai macet ya? Alhamdulillah, memang kemacetan agak panjang karena disebabkan banyaknya pohon yang tumbang. Kurang lebih ada 7 pohon tumbang, dan itu
pohonnya agak besar-besar, jadi agak lama kita melaksanakan giat evakuasi. Gak ada yang kena mobil ya? Alhamdulillah sampai saat ini belum ada laporan, jadi tidak ada korban baik material maupun jiwa. Ini TNI dan Polri gotong royong tadi pohonnya disingkirkan. Baik, alhamdulillah kita bersinergi kerjasama dengan rekan-rekan TNI, Polri maupun BPBD serta masyarakat sekitar ini membantu kita mengevakuasi pohon-pohon yang tumbang. Jadi akhirnya kita agak cepat, lebih cepat lagi dalam hal proses evakuasi pohon-pohon yang tumbang. Pak, antrian kira berapa kilo Pak? Antrian kurang lebih yang dari arah Surabaya menuju Bangkalan kurang lebih 2 kilo. Sedangkan untuk yang dari Bangkalan menuju Surabaya kurang lebih 1,5. 1 kilo. Ada berapa pohon Pak yang tumbang Pak? Sementara yang sudah kita tangani ada 6 pohon. Jadi produksi kurang sedang besar. Kejadian tadi memang jam setengah 1. Kita dapat laporan jam setengah 1 siang tadi hujan, angin kencang kurang lebih 30 menit. Dampaknya ya, area terbuka daerah Suraman ini menyebabkan 6 pohon. Ini apa dampak dari laninasi juga ini Pak? Ya fenomena cuaca ekstrim pasti ada pengaruh itu. Walaupun di setiap daerah berbeda, tetapi dalam bulan-bulan ini sampai beberapa akhir Desember nanti memang diprediksi dampak dari fenomena Lina itu sudah terjadi di beberapa wilayah dengan kejadian cuaca ekstrim, hujan serta angin kencang. Ada korban Pak? Sementara untuk yang kita tangani hari ini tidak ada korban, hanya saja dampaknya kemacetan lalu lintas kurang lebih jam lebih karena memang akses nasional kita tangani semampu kita secepat mungkin. Yang penting akses lalu lintas bisa normal kembali. Terkait dengan adanya kemacetan tadi kan? Baik, memang hari ini tadi sekira pukul 13.00 terjadi hujan lebat dan angin kencang sehingga di akses Suramadu ini 2 jalur balik arah dari Bangkalan Surabaya Bangkalan ini bisa tertutup total karena ada kurang lebih 7 pohon yang tumbang. Antrian? Artian tadi diperkirakan kurang lebih antara 2 sampai 3 km. Sementara itu. Ini berlangsung sama berapa jam Dan? Ya. Berlangsung sama berapa jam? Kami evakuasi bersama rekan-rekan BPBD kurang lebih 1,5 jam. Ya, tadi pukul 2.30 sudah selesai, clear semua. Alhamdulillah 2 jalur sudah bisa digunakan baik dari Bangkalan Surabaya Bangkalan, clear 2 arah lancar sementara saat ini. Ini juga akses Suramadu tetap hati-hati, ya, tetap hati-hati apabila ada hujan deras dan ada pohon tumbang, segera menghubungi kami ke 110. Kami selalu memonitor. Seperti hari ini tadi ada laporan ke 110, alhamdulillah langsung kita tindak lanjutin bersama rekan-rekan instansi terkait bisa lancar sekarang.